Instituto Mexicano del Transporte. Hola, ¿qué tal? Bienvenidos a esta edición del seminario del IMT. Les voy a hacer una presentación sobre el desarrollo de un software para la generación de archivos de Excel sobre los datos de auscultación de la Secretaría, almacenados en una base de datos que utilizamos como prototipo. Básicamente, pues vamos a presentar los antecedentes del trabajo, la parte relativa al análisis y diseño del software que se hizo, aspectos del desarrollo propiamente dicho y las conclusiones. Entonces quédense por favor para ver los detalles. La plática se divide en 4 partes principales, una de antecedentes. En la segunda pues vamos a hablar del enfoque que utilizamos para el desarrollo de esta aplicación. En la tercera pues algunos aspectos de la codificación del programa y los resultados que obtuvimos, y finalmente las conclusiones. Hay que decir que este proyecto fue posible por la colaboración de una estudiante de la carrera de Ingeniería de Sistemas Computacionales de la Universidad Pedagógica de Querétaro, ¿sí? Noemí Ruiz es su nombre, a la cual desde aquí pues le agradecemos por su entusiasmo en la colaboración de este trabajo y por su paciencia con los que pues estuvimos a cargo del proyecto. Bien, respecto de los antecedentes, pues ya se dio una plática precisamente sobre ellos. Básicamente están concentrados en el proyecto IE 1819, que se refirió al análisis de los datos del programa de auscultación de la Dirección General de Servicios Técnicos recopilados en el periodo 2012-2018. Como comentamos aquella vez, pues este análisis nos llevó a descubrir una estructura pues complicada que se utiliza para el almacenamiento de esta información, que básicamente consiste en un número muy grande de archivos de Excel, ¿sí? Que pues se encuentran clasificados en función de unas claves definidas en ciertos catálogos, ¿no? Para la red de cuota las claves pues fueron hasta donde entendemos enteramente definidas por las mismas empresas que hicieron los levantamientos, y en el caso específico de la Dirección General de Conservación de Carreteras pues ellos tienen un sistema de claves que pues se implementó aquí para identificar específicamente las carpetas donde están los datos de cada indicador o grupos de indicadores bien identificados, y el año también, ¿no? Como pueden ver ahí dentro de la nube, ya con una información que nos ha seguido llegando hasta el año de 2020, de hecho 2021 llegó en estos días, pero hasta 2020 se tienen 120,000 archivos de Excel que se utilizan para almacenar la información. Entonces, como podrán imaginarse, pues eso vuelve complejo cualquier esfuerzo de manejo de esta información, sobre todo si se requiere de algún nivel de agregación. Bien, entonces otra manera de ver esto que acabo de decir es que si hablamos de un tramo de medición que realmente coincide con las carreteras tal y como se tienen identificadas por parte de la Secretaría, pues digamos que se tiene un archivo para cada tipo de información superficial, información de fricción, información estructural, en fin, una serie de categorías que están definidas. Pero como decía, si se trata de usar cualquier tipo de agregación y trabajar de alguna forma a nivel de red, pues entonces tenemos una colección de archivos sobre los que hay que trabajar, lo cual pues vuelve esto una tarea compleja, ¿no? Entonces, en el informe de este proyecto de referencia del que estamos hablando, pues se recomienda a la Secretaría considerar el uso de una base de datos para almacenar la información, y ya a partir de esta base de datos ahí concentrada, pues hacer cualquier operación, lo que incluye recuperar los datos de una carretera en particular y hacer cualquier tratamiento que se desee con ellos. Bien, de este proyecto que estamos hablando, en su momento se habló de una serie de actividades subsecuentes. La primera, evaluar la migración de la información a un sistema de base de datos de acuerdo a la recomendación que se estaba dando, y también desarrollar prototipos de componentes de software para llevar a cabo distintas funciones, una de las cuales es obtener archivos de Excel similares a los actuales, como está indicado ahí en esta lista, ¿no?
Perdón, creo que me fui al revés. A ver, vamos a ver. Ahí estamos. Entonces vamos a pasar al enfoque de desarrollo, ¿sí? A este respecto, pues partimos de una definición inicial de requisitos o de requerimientos, como suele llamársele más comúnmente a esta etapa en la rama de ingeniería de software. Entonces los requerimientos iniciales pues eran migrar una parte de la información a un sistema profesional de bases de datos para que quedara ahí pues como una referencia de lo que implica llevar a cabo este procedimiento. Recuperar mediciones de IRI de esta base de datos a partir de la selección de un segmento carretero y un año de medición por parte del usuario. Aquí estamos hablando ya de una función del programa: leer datos de IRI, dados un segmento elegido por el usuario y un año. Permitir que el usuario seleccione este segmento pues en función de referencias como la carretera, la ruta, el tramo, la entidad federativa que de alguna manera contienen el segmento. Después exportar los datos a un archivo de Excel. Vamos a decir que complementarlos con una salida gráfica como esta del arguillo que está indicada ahí, y todo esto hacerlo utilizando como estudio piloto o caso de estudio los datos del corredor México-Nuevo Laredo, que de hecho ya se habían trabajado también en algún sentido en el programa en el proyecto, que mencionamos como antecedente. Partimos de un boceto inicial del formulario de consulta de la base de datos para generar el archivo, que pues lo escaneamos y lo guardamos para la documentación del proyecto. Como ven, pues aquí hay una serie de campos para escoger carretera, tramo, pues el indicador, que aunque va a ser el IRI, pues quisimos que quedara ahí esto abierto, ruta, entidad federativa, año. Y finalmente, dentro del tramo o la carretera de la que estamos hablando, pues un cadenamiento inicial y un final para pues delimitar el segmento del que se iban a recuperar los datos. Empleamos un enfoque para el desarrollo de sistemas que se conoce como desarrollo rápido de aplicaciones, por las siglas del nombre en inglés. Es un modelo que, como dice la lámina, pues se caracteriza por el desarrollo rápido de aplicaciones a partir de prototipos. Se hace un perfil inicial de requisitos, o sea, no se definen así, vamos a decir, de manera tradicional con toda precisión, sino que de manera aproximada, y a partir de ahí se trabaja muy de cerca con el usuario, presentándole prototipos que él evalúa, ¿sí? En esta parte de prueba, propone mejoras y hacemos prototipos, y entramos aquí a un ciclo hasta que se llega a una versión de los prototipos, ¿sí? Que vamos a decir pues cumple de alguna manera ya con las expectativas del usuario. Cuando se llega a ese punto, que implica cierto nivel de aprobación, pues se procede ya a la construcción del producto definitivo, y donde todavía hay cierta interacción con el usuario, y se concluye con esta etapa de terminación, precisamente donde pues ya se hace el ensamble final, se hacen pruebas ya desde un punto de vista más técnico, capacitación, en fin, las etapas finales de todo proyecto de software. Adicionalmente también nos pareció importante tomar esta parte del análisis de sistemas, que se conoce como casos de uso. En este caso estamos hablando de una metodología que se emplea para identificar, clarificar y organizar los requisitos de un sistema, y pues que cumple estas funciones: organizar estos requisitos, modelizar interacciones del usuario con el sistema, ver rutas que conducen a que el usuario haga lo que necesita hacer. Se define un flujo principal de eventos y flujos alternativos, y bueno, tienen una estructura multinivel, de manera que podemos ir armando un caso de uso a partir de otros más simples. En el caso nuestro nos fue muy útil para interactuar con pues la compañera de la Universidad Pedagógica que nos
Politécnica, que nos ayudó con el desarrollo, ¿no? Y entonces nosotros preparamos una lista de casos de uso como el que está ilustrado aquí. Pues estos nombres a la izquierda se refieren a los controles del formulario que ustedes pueden ver aquí arriba, ¿no? Tenemos, por ejemplo, un control para elegir la carretera, que ya dentro del entorno de programación se llama CMB-CAR, ¿sí? Por combo, que es un control de cuadro combinado, como se le conoce pues ya dentro de las herramientas de programación. Y básicamente lo que está descrito aquí es qué pasa si el usuario viene y elige una ruta, ¿no? Cómo tienen que cambiar el contenido de los demás controles para que lo que esté presentado en el formulario tenga coherencia de acuerdo a la estructura jerárquica de la red de carreteras, ¿sí? Bien. Remitiéndonos a los archivos originales, pues esta es una vista de un archivo original de Excel. Muchos de los archivos pues contienen puros datos, así como se pueden ver aquí, porque en realidad pues está empezando, está en buena parte este esquema contemplado como el esquema de almacenamiento de los datos. Se puede ver que esto es un libro de Excel que tiene distintas hojas donde hay distintos tipos de información. Aquí se está mostrando el IRI para el sentido 1, que normalmente corresponde a lo que sería el cuerpo A, carril 1, en fin, y otra información complementaria, ¿no? Bien, lo que nosotros propusimos generar para esta parte con el programa, pues es esa misma información colocada con un esquema un poco diferente, porque en el caso de los archivos actuales pues se tiene un archivo de Excel por cada sentido de circulación, ¿sí? Aquí tenemos todo lo que corresponde a un segmento que se vaya a generar. Si se quieren ver un carril o un sentido en especial, pues se puede usar un filtro aquí, pero además se tiene una vista, ¿no?, de conjunto con estas gráficas de cómo evalúa el IRI, evoluciona el IRI en cada sentido de circulación. Aquí estamos hablando del prototipo, o sea, esto lo hicimos a mano, ¿sí?, para poder pedir qué era lo que queríamos que el programa generara, ¿verdad?, después de leer la base de datos. Adicionalmente a esto también pedimos que se generara una gráfica, ¿sí?, de evolución del IRI para el conjunto del segmento mediante diagramas de caja, como lo que se puede ver aquí. Ese era un requisito adicional, una hoja de evolución del IRI, ¿sí? Bien, la base de datos que usamos, ¿sí?, pues tiene esta estructura en función del diagrama entidad-relación, y básicamente estas conexiones pues lo que nos permiten es si el usuario elige un corredor, saber qué tramos pertenecen a ese corredor, y finalmente cuando se selecciona un tramo, ver de qué carretera es, y ya en función de eso y de los cadenamientos que se especifiquen, pues recuperar el IRI, ¿verdad? Este sería el proceso principal del programa que se pudo identificar. El usuario modifica un control, trabaja con el formulario hasta que se identifica una carretera, cadenamientos, año, finalmente pensamos en un año inicial y un año final para tener un periodo de evolución del IRI. Con esto se genera una instrucción para consultar la base de datos y con los datos recuperados pues generar las hojas, ¿verdad?, que ya vimos. Bien, respecto a ya la codificación del programa y los resultados, estábamos un poco supeditados a las capacidades de la joven estudiante que nos ayudó con este trabajo. Pues ella nos dijo que donde mejor se movía, en el caso de bases de datos era con SQL Server, y en el caso de las herramientas de desarrollo con Visual Studio y C#. Entonces, convenimos pues que se desarrollara en esta plataforma, bien conscientes que una vez que trabajemos en aplicaciones más definitivas, pues tenemos que irnos del lado del software no comercial, ¿verdad?, de acuerdo a los requerimientos de la administración del gobierno mexicano.
Bien, retomando un poco este tema del desarrollo rápido de aplicaciones, pues a partir del formulario inicial, pues fuimos haciendo cambios. En total se trabajó en 12 prototipos del formulario inicial, ¿sí? Aquí, como ven, no teníamos corredores, eso ya apareció en una primera versión del formulario. Pues esta fotografía que está de fondo está muy bonita, pero a nosotros nos parecía que no hablaba de una aplicación estándar de Windows, entonces pues también pedimos un cambio ahí. Quitamos la foto y nos dimos cuenta que en algún momento pues si ya más o menos no sabíamos el nombre de un tramo, pues era mejor pues buscarlo directamente, ¿no? Lo mismo con la carretera, ¿sí? Aquí ya se incorporó lo del periodo para hacer la búsqueda de los datos, ¿verdad? Y si no me equivoco, esta es ya la versión definitiva. Esta es la última en la que trabajó la estudiante que nos ayudó, nos dejó esto y mucha de la funcionalidad del software ya pues desarrollada, y prácticamente nosotros trabajamos ya con la etapa final de terminación, que terminó con este formulario. Bien, estos son los formularios de búsqueda. Aquí pues la estudiante nos ayudó con una rutina que, conforme ustedes van escribiendo el nombre del tramo carretera, pues va reduciendo el tamaño de esta lista hasta eventualmente pues ubicar el tramo o la carretera de interés, ¿sí? Y estos son algunos datos ya de la base de datos con la que trabajamos y de la aplicación. Sería una base de datos esta del corredor México-Nuevo Laredo para el IRI, que sería pues muy pequeña si no fuera por el registro de mediciones de IRI que tenemos, que son más de 850,000, y que trabajar con ese número de registros pues ya desde aquí constituye un reto, ¿no? Vimos que la base de datos de SQL Server creció mucho con respecto a la que teníamos en Access. El programa que se hizo pues tuvo un total como de 1400 líneas de programación, que todavía se puede optimizar un poco. Y bueno, el tiempo promedio de generación del libro de Excel, así como lo platicamos, ¿sí?, es de 45 segundos. Hay que decir que en las primeras versiones tardaba 5 minutos y estábamos vueltos locos, porque aunque 5 minutos comparados con lo que significa hacer el trabajo en forma manual, pues no es nada, pues nadie va a estar 5 minutos enfrente de una computadora esperando que termine un proceso, ¿verdad? Entonces hicieron una serie de esfuerzos para bajar lo más posible ese tiempo de la consulta, ¿no? Perdón. A ver, aquí. Ahí está. Este es un ejemplo del código, muy sencillo, ¿sí? Básicamente aquí lo que hay es una rutinita que arma la cadena de la instrucción para la consulta de la base de datos. Ni siquiera hace la consulta, o sea, nada más arma la cadena, ¿sí? Y aquí lo que se ve son que los campos que aparecen en esta misma cadena pues son los que finalmente terminan en la hoja de Excel, ¿sí? Y ya es el resultado generado por el programa, ¿no? Si se fijan, varía un poco la presentación de las gráficas, ¿sí? Pero esencialmente es lo que se pidió en los prototipos, ¿sí? Todo esto se arma en memoria, vamos a decir, en el programa, o sea, no se ve que se esté armando la hoja cuando está corriendo el programa, sino que la tiene oculta. De hecho, se escribe por bloques toda esta información, porque ahí es donde ocupábamos buena parte de los 5 minutos de los que les hablé antes, ¿sí? Y esta es la segunda parte que, pues como verán, es diferente de lo que estaba planteado. No son diagramas de caja, sino que son diagramas de frecuencia relativa acumulada. Y esto es porque por más que buscamos por un rincón y por otro de la interfaz de programación con las bibliotecas de Excel para generar ese tipo de gráfica, pues no la encontramos por ningún lado. De hecho, esa gráfica tiene un comportamiento algo diferente de las gráficas estándar de Excel. Entonces, al final concluimos que pues está como pegoste, ¿verdad?, ya en la estructura de objetos de Office. Sin embargo, la gráfica de distribución de frecuencia acumulada pues también nos da una información muy parecida. O sea, podemos ver aquí los percentiles 20 o 80, nos muestra la tendencia del deterioro, porque conforme estas gráficas
se van haciendo más anchas, vamos a decir, y se van corriendo a la derecha, pues quiere decir que hay un proceso de deterioro evidente. Aquí hay una pequeña anomalía, o se ve algo que por lo menos personalmente me parece como una anomalía, porque esta es la serie de 2012, ¿sí? Esta es la de 2013, y aquí lo que aparece es que, vamos a decir que bajó el IRI, bajó también las medidas de tendencia central, sin embargo la dispersión sigue siendo prácticamente la misma que se tenía en 2012, y eso es un poco extraño. O sea, puede tener que ver con algún tratamiento de conservación que se haya hecho, ahí con problemas de control de calidad, o puede ser un tema de los datos, pero pues son el tipo de cosas que ya se pueden empezar a ver y tratar de manera ágil, pues cuando la información ya está en una base de datos y se puede traer así de manera mucho más ágil. Y las otras tres curvas que van de 2014 a 2016, pues sí nos muestran ya un esquema más natural de deterioro, ¿no? Las curvas se van acostando un poco y se van corriendo hacia la derecha, y es claramente lo que se ve ahí. Bien. Aquí tenía yo una liga para poder ver el programa, y que pues ustedes no se quedarán con la idea de que lo que se está platicando aquí es un cuento chino. Sin embargo, como estamos usando la plataforma para la exposición, pues esta liga no funciona, ¿sí? Sin embargo, si alguien tiene interés, pues con gusto podemos hacer una demostración ya más en concreto del programa, ¿sí? Para continuar con esta línea de trabajo, básicamente lo que tenemos de frente pues es la migración completa de la base de datos. De hecho, aunque ha habido ahí una serie de temas de comunicación y de temas organizativos, no hemos podido dar esto de alta como un proyecto específico. Sin embargo, pues hemos tenido una colaboración muy entusiasta y muy muy efectiva de parte de la división de telemática, específicamente de Ariadna Sánchez, y de hecho ya empezamos a trabajar en definir los requerimientos de este proyecto, en seleccionar y configurar la plataforma de desarrollo. De hecho, telemática ya nos tiene asignado recursos, un equipo, un servidor de base de datos, en fin, para estar trabajando en esto. Respecto a la plataforma de desarrollo, pues ya se tiene elegido el servidor de bases de datos MySQL, que ya cumple con la restricción que mencionábamos hace un rato, ¿sí? Hemos trabajado junto con Ariadna fuerte en el diseño de la base de datos. Hace rato vimos un diagrama relativamente pequeño para esta aplicación. Pues obviamente todo eso se va a complicar mucho, porque aparte tenemos dos estructuras que van a convivir, por lo menos durante el desarrollo de este proyecto: la estructura para la migración, que es esta parte de la derecha, y la estructura donde van a recibir finalmente los datos, ¿sí? Aunque esa es una versión resumida de todo el diseño. Y de hecho ya pues más o menos estamos en esta parte donde empezaríamos a trabajar con las rutinas de importación, que pues es trabajar con estos miles de archivos y que de golpe se vaya migrando la información y almacenando en la base de datos, ¿sí? Bien, como conclusiones, pues el modelo RAD nos pareció un esquema interesante de trabajo para el desarrollo de este tipo de software. Pensamos en general que podría ser apropiado para desarrollar otras aplicaciones en conjunto con la Secretaría, pero pues tiene la limitación esto de que requiere un trabajo muy dedicado de los usuarios, y también necesitamos gente que tenga altas capacidades para el desarrollo de los prototipos así de manera cíclica, ¿no? Respecto a los casos de uso, yo creo que eso los utilizaríamos en cualquier contexto. Las dos herramientas nos fueron muy útiles, funcionaron muy bien. Lo que se obtuvo como resultado nos muestra que el uso de una base de datos pues puede ser altamente benéfico en este caso. Y pues bueno, mencioné algunos problemas de rendimiento que pues por ahí todavía tenemos sin resolver al 100%, y pues que hay que tomar en cuenta en los trabajos subsecuentes, ¿no? Bien, pues con esto termino. Estos son mis datos. Muchas gracias por su atención, y pues por aquí nos vemos. Instituto Mexicano del Transporte.